Dokter Aumeer, antan ki depite di gouvernman, ou finn teni a rann enn vizit a lafami Hossain Bocos apre le dese trazik de Mouzamil Hossain Bocos. Dir nou enn tipe, antan ki gouvernman, kouma ou pe trouv kot lafami revolte apre, donk, kouma bann sispe finn arete, relase lor parol apre gagn kosion? E se enn moman tre difisil, an mo nom personel e osi o nom de tou bann manm gouvernman, mo krwar nou tou revolte kan nou trouv ki bann dimoun ki finn ena seki nou apel bann eleman ki zot ti ena, zot ti sou linflians de ladrog, zot kondir loto, zot pena lisans e zot koz lamor d'enn zenn inosan ki fek marye, me osi kouma zot detrir seki mo'nn santi tre palpab se swar, lanvironnman paternel e maternel, ki pe pa kone mem dan ki direksion pou bouze. Me pir de sela, e mo dir li tre pir de sela, kouma sa kalite dimoun la gagn kosion, libere sur parol le zour di dram, e apre libere pou enn kosion ke 100 000 roupi, bliye larzan. Me sa bann kalite dimoun la, lalwa bizin boukou pli sever. Li bizin lalwa la sanze petet, e mwa mo panse mo pou ki lalwa sanze kan bann malfra koumsa, bann ki pena okenn desans de lavi, bann ki pena respe pou zot prosin, ki krwar tout est permis, e sirtou kan seki mo'nn tande, sa de individi la, parmi lekel enn ladan, so paran mem, enn gran trafikan notwar de ladrog, zordi, bizin dir dan enn fason de parle, pe fer lapli e botan. Mwa, mo fer enn lapel a lotorite, e mo fer enn lapel a so om de lwa osi, ki pou revwar e fer enn demann ki sa remiz an liberte la swa konteste. Sa kalite dimoun la pa kapav marse lor lari. Sa kalite dimoun la pa kapav retrouv an volan mars. Zot pa le, ou'nn larg zot, kan kes pou pran, kan zizman pou vini, li pran tro lontan. E mwa, mo demann ki zistis swa fe. Zistis swa fe parski sa garson la finn desede, me zistis swa fe pou tou sa bann dimoun. Dan lespas 10 zour, nou ena trwa dimoun dan nou pei ki perdi lavi selman akoz bann malfra ki pran ladrog, akoz bann baron de ladrog ki donn ladrog a sa bann inbesil la pou zot al lor lari. Enn dan Site Lakir, mo fek sort Site Lakir. Se pourkwa mo'nn vinn la tar, mo'nn al get sa paran, kot sa zanfan la lor motosiklet inn prozete e finn desede. Mwa, mo'nn vinn isi, e mo ena lintansion pou al rann vizit sa lot fami, kot sa zenn mer de fami finn mor dan enn bis omonn, kot li isi akoz sofer, seki mo'nn antann dir, ti sou lefe de ladrog. Mo kapav rasir lafami. Mo pou zot portparol o nom di gouvernman. Mo pou zot portparol pou ke lazistis swa fe. E seki konn le konba de ladrog ki mo amene, nou bizin ale kone pa zis seki'nn pran ladrog la ki an tor. Seki'nn donn li ladrog la, si bizin al rod li. Ke se swa isi a Camp Levieux, ke se swa Site Lakir, ke se swa dan lemond, bizin ena bann trafikan, bann fourniser ladrog ki'nn fourni sa bann sofar la, ki azordi finn met lavi de personn inosan, ki na rien a fer avek ladrog, rien ki apel rien, e azordi perdi bann manm de lafami. Nou pou kontign montre nou sipor, nou pa kapav retourn bay la so garson, sa mama la, so zanfan. Kan ou rant dan sa lakaz la, latmosfer la dir ou tou. Me il fo ke lamor ouswa le dese de Mouzamil swa pa an vin. Li bizin le debi d'enn sanzman de nou lalwa, ki sa bann kalite sofar la pa gagn kosion, pa sorti, e ki lazistis swa fe tre rapidman pou met zot deryer lebaro, parski se pa enn omisid involonter sa. Li bizin vinn preske manslaughter. E mo espere mo lavwa pou tande, me mo rasir tou lemond, mo pou donn mo koudme ladan. Vwala enn tipe mo santiman, revolte, ankoler, agase, me le sagrin, kan ou get sa kalite fami la, perdi enn zenn de 30 an, pena mo pou exprim nou. I can only say seki mo kapav dir, que Dieu garde son âme en paix. Amen. Ou Met Gassita, ou pe retenir lafami finn retenir ou servis, donk kote legal, explik nou enn tipe ki bann prosedir legal ki ou pe antame antan ki avoka. Wi. Mersi Tariq. Dabor, mo exprim mo sinser kondoleans a lafami de Mouzamil Hossain Bocos e mo remersie le dokter Omer pou so intervansion an lon e an larz. Bon, lafami inn retenir mo servis kom avoka, ena mwa, Met Nadim Aiderkhan, e osi nou pe mont enn lekip panel davoka ki nou pou donn koudmin a lafami pou ki so garson gagn zistis, zistis swa fet a lafami e ki nou pa gagn enn lot pert imenn. Nou'nn fini, personelman, mwa, mo'nn fini fer reket a la stasion de lapolis de Camp Levieux. Mo'nn adres enn let personelman o komiser de polis, o SP de Camp Levieux Police Station e mo'nn fer reket o Divisional Commander Western Division. Nou pe swiv sa de tre pre. Nou pe vey o grin ki lanket swa boukle e termine a la let, ki pena okenn cover-up e ki tou evidence, y compris le Safe City camera footage, swa secured. Nou pa pou les personn, ankor enn fwa, ki sa papa la pe soufer zordi, nou pa pou les enn lot dimoun pas ladan. Nou pou fer tou e mwa mo fer enn lapel o gouvernman, o Premie Minis, ki lalwa bizin andirsi. Les accusés doivent être punis par la loi sévèrement. E mo exprim mo sinser kondoleans ankor enn fwa a lafami e mo pas le mot de la fin a Dokter Omer. Le mot de la fin, se ki nou tou a Moris bizin santi nou konserne, tou per de fami, tou paran, tou bann zenn bizin koumans realize ki nou tou nou bizin enn solda kont bann trafikan de ladrog. Mwa, mo pa'nn ezite a zame pou fer sa enn mo konba. Li efreyan parfwa, ou gagn menas, me fodre pa sa fer ou per. Mo asir zot ki mo pou definitivman parl avek le Premie Minis osito ki mo gagn lokazion, e kot mo pou dir li si nou pou bizin revwar lalwa, amenn amannman a lalwa, pou ki sa bann kalite dimoun la, kan fer bann krim koumsa, pa donn zot okenn sans. E nou bizin extrememan sever, tre, tre sever, dan nou, seki nou apel la ziridiksyon de lalwa e le kod penal, pou ki bann dimoun dan sa fason la pa kontigne. Mo vreman pena mo pou dir. Anfin, enn trafikan de drog ki finn koni, ki finn extradie, ki finn swadizan met deryer baro, zordi enn so pros fer enn aksidan koumsa, e kan mo get bann foto ki mo'nn trouve dan loto ki ti ena, ena tou enn atiray de la fabrikasion, diseminasion, partaz e mem merchandising ladrog. Enough is enough. Mo pou avek zot dan sa konba la, sirtou enn mor de tro. Mersi. Sa ve dir, non selman le koupab dwa et le sofar, kouma apel enn sofar, me koupab la osi, koupab la, se selwi ki mani ladrog. Mwa, mo pou demann lotorite ki lanket la al dan direksion de kisannla ki finn fourni li ladrog e pran ladrog, fer aksidan.